Бур ӵукнаен, студиын Александр Бикузин. Дыр вуиз элькунысь иворъёсын тодматскыны. 7 миллиард манетлэсь ятыр коньдон люкемын луоз Россия улосъёс куспын. Уксё кутӥськоз гуртъёсысь улонэз азинтыны. Озьы Удмуртие федерал бюджетысь 85 миллион манет вуоз. Со пӧлысь ӝынэз пала уксё кутӥськоз гуртъёсын улӥсьёслэсь улон интызэс умоятыны. Татчы ик пыре егит ӧнерчиослы улон юртъёс висъян но. 44 миллион манет пала коньдон мукет ӧръёсъя кутӥськоз. Нырысь ик со ФАПъёсты, спортэн вырон интыосты лэсьтон, нимысьтыз саклык ву нуись гумыосты воштон-выльдон. Та ужлы 11 миллион манет котыр чакламын. Азьланьтӥськозы газ кыскон ужъёс но. Федерал бюджетысь та арлы 25 миллион манет вуоз. Нош гурт возёсъёс тулыс ужъёслы дасясько, кидыс быръё, му сылалъёс басьто. Тулыс ужъёслы дасяськон секытэн мынэ уйпал ёросъёсын. Туннэ Кез ёросысь 13 хозяйствоос пӧлысь куиняз гинэ удобренизы вань. Нош ёросысь возёсъёсын туннэ ваньмыз 42 сюрс гектар пала гыроно-кизёно муоссы узырмытыны сюрс тонна пала удобрение кулэ. Туннэ нуналлы одӥг дасмосэз сяна ӧвӧл. Ёросысь гурт удысъя управлениысь ӧнерчиос верамъя, возёсъёсын экономика ласянь югдур юн секыт. Кот куазьлы луыса, возёсъёс трос ыштонъёс адӟизы. Туннэ секыт югдурысь потон сюресъёс сярысь малпасько. Озьы музъем кӧсатозь сылалъёс басьтозы на. Гыроно-кизёно муоссэс кулэстозы. Кылем арын 15 сюрс гектар вылэ ю-тысь понӥзы ке, туэ 12 сюрс гектарез гинэ кизиськоз. Малпаськом, ужан всё равно по вегетации, конечно, неэффективный со, сильный со без основных удобрений, но малпаськом по вегетации опрыскиваниен, микроудобрениосын ужан, мочевинаез внести карыны, всё равно урожайтэк, чтобы милям не кыльыны. Камбарка заводын лэсьтӥськись рельсаос вылтӥ ветлӥсь автобусэз эскеризы. Куронъёс ӟечлыкъя но кышкыттэмлыкъя пуктэмын вал. Эскеронъёс Москва улосын ортчизы. Машинаосты бичаны кутскыны чакламын гужем пумын. Автобус 43 интылы чакламын. Отчы кондиционеръёс, сантехника пуктэмын луоз. Ӝоглыкезъя со час куспын 100 иськемез вормоз. Автобусэз басьтӥсьёс пӧлын Удмуртия но. Дорамы тямыс таӵе машинаос ворттылозы. Соос Казань, Киров но Вотка пала ветлозы. Улон юртъёсын кудӟытӥсь юонъёсын вузкаронэз уретозы. Депутатъёс нимысьтыз катэз кутыны чаклало южтолэзь пумын. Кутоно катъя ужзэс радъяно луозы улон юртъёсын интыяськем вузкаронниос но кафеос. Выль куронъёсъя, каръёсысь кафеос 50 квадрат метрлэсь ӧжыт, нош гуртъёсын 30 квадрат метрлэсь ичи луыны кулэ ӧвӧл. Предприятиослы выль сямен ужзэс радъян понна ӝыны ар сётэмын луоз. Со сяна, кудӟытӥсеныз герӟаськем чурытатонъёс герӟаськемын луозы рекреационной интыосын но студентъёслэн огъя улонниосазы. Та интыосын но курытсэ вузаны уз лэзе. Эшшо одӥг юан эскеремын удмурт парламентын. Дэри ёросысь пиналъёсын югдур. Ижкар котырын тросэн юртъёс ӝутӥсько, улӥсьёс трос луо. Солы луыса, Дэри ёросысь нылпиосты Ижкар школаосын тодон-валан люканы лэзьыны быгатозы. Татын ик верамын вал, шоркар котырын улӥсьёслэн лыдзы йылэ. Солы луыса, Дэри ёросысь куд-ог дышетсконниос куинь сменаен ужано, нош нылпи садъёсысь группаос котькудӥз 35 покчиосты кутоно луо. Таӵе лыдпусъёсты сёто Дэри ёрос администрациын. Соин ӵош выль ӝутэм юртъёслэн лыдзы йылэ, нош мерлыко инфраструктура берегес кыле. Солы луыса ик Кун Кенешысь ӧри муниципал кылдытэтъёс куспын огкыл кутон сярысь вераськон ӝутэ. Солэсь ӵектоссэ кылдытон бордын парламентысь но муниципал кылдытэтъёслэн юристъёссы ужалозы. Проект кутэмын луиз ке, Дэри ёросысь пиналъёс Ижысь школаосын дышетскыны быгатозы. Балезино ёросысь вань школаосын удмурт кылэз предмет счётын дышетозы. Сыӵе воштӥськонъёс пыртыны чакламын каргуртын. Али анай кылэз уг дышето отысь ньыль школаосын. Нош гуртъёсысь дышетсконниосын удмурт кылъя урокъёслэсь ноку ӧз палэнске. Светлана Добрякова вуылӥз Ушур школае но тодматскиз удмуртлыкъя тодон-валанъёсын узырмытон амалъёсын. Балезино ёросысь Ушур школаысь пиналъёс нош васько ошмес доры. Дышетӥсь Надежда Перевозчикова удмурт кылъя урокын соослы эскерон уж дасяз. Туннэ асьмеос, нылпиос, татчы лыктӥмы куное нош ик ошмесмы доры. Пиналъёс ас синмынзы учкыса, адӟыса быдэсто дышетӥсьсылэсь сётэм ужзэ. Та ошмесэз Надежда Ивановна ачиз усьтӥз, солэн азьвыл синмыз тыметэ кылем. Ачиз ик ним сётӥз «Ӟечбур». Табере татын шаертодонъя, удмурт кылъя, литературая урокъёс ӵемысь ортчыло. Тыныд шедиз? Пилем. Пилем. Пеймыт пилем. Так. А туннэ? Туннэ учкы, учкы, туннэ пилеммы кыӵе? Дышетон программае выль стандартъёс пыӵамен Ушур школаын куинетӥ арзэ пӧртэм проектъёс бордын ужало, соос ваньзы удмуртлыкен герӟаськемын. Тани витетӥ классын милям пыртэмын краеведение кружок, со ӝыны ар мынӥз, и таяз паларе мынэ ни драмкружок. Но со сяна пиналъёс пӧртэм проектной ужъёс лэсьто, пӧртэм мероприятиосы пырисько. Дарья Князева нырысетӥ проектсэ Быдӟым ожысь ветеранъёслы сӥзиз. Кылбуръёсты утчаз, эскериз. Ёрос ужрадэ пыриськиз, но вормыны ӧз пӧрмы. Озьы ке но, нырысетӥ вамышъёсыз мылкыдзэ ӝутӥзы гинэ. Мылкыды ӝутскиз, мукетсэ лэсьтыны потӥз. Тани та арын лэсьтӥ шудонъёс сярысь, ветлӥ мон соин, мадиськи. Яратоно куклае сярысь мадиськи, кукламе но нуллӥ, со мынам зӧк. 34 сантиметров. Пичи пинал кадь сое, ваньзы сое ӟыгыръязы. Мынам сыӵе цель ӧй басьтыны кыӵе ке, а мед пинал ачиз бугырскоз потэ. Конечно, можно вал сётыны дасьсэ и кызьы ке но, может быть, но мынам сыӵе цель ӧй вал. Надежда Перевозчикова выллем ужзэс ӟеч тодӥсь, удмуртлык понна сюлмаськись дышетӥсьёс кулэ луозы Балезино каргуртысь вань ньыль школаосын. Отын выль дышетскон арысен удмурт кылъя предмет пыртэмын луоз. Сыӵе воштӥськонъёс чакламын анай-атайёс пӧлын юалляськон ортчытэм бере. Кызьы соос малпало, школаын дышетонзы мылкыдзы вань-а удмурт кылэз яли ӧвӧл-а. Сюлэсь трос мумы-бубыос шуизы, дышетыны, пе, ми дась. То есть туж шумпотон мылкыд, со социальный заказ ведь, со озьы сое валаны кулэ. Балезино посёлокысь ньыляз ик школаосын удмурт кылэз дышетыны кутскон понна ваньмыз вань: мылкыд, учебникъёс, дышетон пособиос. Нош дышетӥсьёс лыктозы, оско ёрос кивалтэтын. Светлана Добрякова, Руслан Нуряхметов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Удмуртиысь министръёс но депутатъёс куас вылэ султӥзы. Шаерамы кун служащийёслэн спартакиадазы ортчиз. Ужрад шаерамы умой сямлы пӧрмиз ни, ӵошатсконын куатетӥ арзэ радъяське. Ӧнерчиос кужымзэс куас вылын эскеризы. Татын соос понна эстафета радъямын вал. Мукетъёсыз бассейнын уяса нюръяськизы. Туэ ӵошатскисьёс понна чылкак выль кёрлинг шудон но пыртэмын. Спорт но физкультура асьме улонын арысь аре бадӟымгес инты басьтыны кутске. Егитъёс адӟем каро шаерысь тодмо адямиослэсь. Выходной ведь вань всё равно, дыр шедьтыны кулэ. И ӝыт ведь али кузь, можно спортзалэ мыныны. Вот ми главаен регулярно ветлӥськом суббота, воскресенье куасэн, бызьылӥськом. А озьы нуналъёсын, ӝытъёсы ветлӥськом спортзалэ тоже. Со, наверное, этот, сётэ милем возможность ещё большегес ужаны. Толэз келязы но кырӟан гуръёсын тулысэз ӧтизы. Лудорвай музей-заповедникын вӧй арнялэсь берпуметӥ нуналзэ пусйизы. Ческыт-а вал гур шорын пыжем табань но мар со варманайлэн вожвылъяськонэз, тодӥз Анастасия Тутаева. Куролэсь мунё интыяз. Озьыен, шулдыръяськонлы но кутскон сётэмын. Лудорвай музей-заповеднике толэз келяны быдэс шаерысьтымы куноос люкаськизы. «Игра» нылъёс ансамбль празднике арлы быдэ вуэ. Милем татчы туж яра, ми лыктӥськом ни куинетӥзэ. Весь лыктӥськомы, калыкъёс милемды тодмало ни. Ми сое асьмеос но туж асьмеды возьматыны быгатӥськом ини. Раз вӧй ке, вӧез возьматомы, кырӟанъёс кырӟаломы, калыкез шулдыртом, шудонъёс шудом, но кӧня ке пӧяляськом. Тол келянлы сӥзем шулдыръяськон Лудорвай заповедникын ӟеч сям-йылол ни. Татын со 10 арлэсь тросгес ортчытӥське. Арлы быдэ шулдыръяськон паськытгес но паськытгес луэ. Кылем арын куное вуизы 5000 пала адямиос. Туэ нош 7000 пала ини. Кырӟамы вуколэн пропеллерез мед вергалоз шуыса, тат мешокен жугиськи, отын бызьылӥ, куинь бызьылон шудонын шудӥ, но эшшо одӥг брус вылын жугиськон шудонын шудӥ. Шулдыр, самое главное, шулдыр. Калыкмы тазьы весяк люкаськыны кулэ, ӵемгес люкаськыны кулэ. Асьмеос ведь ӵем ум люкаськиське тазьы. Гуртын люкаськыны кулэ, пиналъёсын, шуом, татчы лыктыны кулэ. Праздникез ӟеч сям-йылолъёс вылэ пыкиськыса радъяны тыршиськом, валэкто музейын ужасьёс. Воргоронъёс понна туэ программаын выль ӵошатскон будэтэмын: варманайёслэн вожвылъяськонзы. Вашкала осконъёсъя, толэз одно ик мылокыдо келяно. Соку гинэ тулысын куазь бакча емышъёсты мерттыны уз люкеты. Удмурт нылъёс нош тол келян дыръя гурезь вылысь кубо вылын нискылало вылэм. Оскылӥллям, кинлэн кубоез кыдёкегес кошкоз, солэн ик гужем етӥнэз тужгес но удалтоз. Шудонъёс но сямъёс трос, валтӥсез нош — шунды кадь котрес табань но мильым. Вылаз узырлык но азинлык вайись ӵуж вӧй. Кема дыр ӵоже сылыса, тани мынам но киям ческыт пӧсь табань ини. Туэ радъясьёс 90 литрлэсь трос колӟо дасязы вал табань пыжон понна. Ческыт табань курегпузэн, вӧйын но коньыт вареньяен. Котькудӥз кылэз ньылымон но тулыслэсь вуэмзэ возьматэ. Анастасия Тутаева, Илья Дерендяев, «Мынам Удмуртие» телеканал. Ӵукна понна ваньмыз. Кутскем нуналлэн валтӥсь иворъёсыныз тодматом ӝытазе огдышем дыре. Ӟеч луэ.